kaSathana ngokuthi uzosha. Awutomele fanana shivaki vavanuna vavanokushita vohundzuketelo. Awutomele fanana shivaki vavanuna nokushita vohundzuketelo. Kambe leswaka mina vavanuna swichi, kambe leswaka mina vava swi fambe. A Xikwembu bava xi rhume Sathane la musaveni, ximun'wana nga famba musaveni n'wana u ya dyondzisa rete. Sathane yo fika umba munhu hi madaka, a hluleka ku mu chela moya. A rhumela hosi Yesu, a ku n'wana nga fambi u ya dyondzisa musaveni. Amayuda vo mu vamba va mu dlaya n'wana wa Xikwembu. Xo fuma Sathane la musaveni mama, xi le ku fumeni mamani. A n'wana wa ku yiva la musaveni yena rhandziwako la mutini. A n'wana wa ku dzaha timbangi la mutini hi ya laviwako. A lwewo kala nga dzahi bava nga laviwe, lwewa ku dzaha bava yena laviwaka. Xa vulavula xisulu bavo, xi ku xibindi philisa xibindi bulala. Xa vulavula xisulu bavo, a ku xibindi philisa xibindi bulala. Hi mavoni wena wa landzelela ka Xikwembu mama, lava hanyaku na Sathane lava bava vatla. Hengwenya wena wa landzelela ka Xikwembu lexi, lava fambaka hi ndlela Sathane vatla. Va hanya vavanuna bava. Hi lavaya va kale xitula ka xokwe bava swo mfumo, vana va vona swi famba hi tirenja bava. I nghena swo swumabrinyenye va mani bava, laka xoko yo tsekatseka bava. Kasi bava mu swi kuma kwini no kwanguluka mina. Ni yimba ku siku na nhlekani bava, ni dume ngopfu kambe la ka mina mama do. No famba hi mulenge mamani mina ye. Famba ka Nyankutsu bava u ta kuma mulati wa Muchangani, swikoxani swo tsekatseka bava. Kasi mulati bava u swi kuma kwini ke? Mina bava ni ngo yimbelela, ni ngo fambe hi mulenge mbuya. Khuluma na emaphoreni baloba hi xivula ka maxawa xilumani mandzandza n'wi ba xivongo ichevo ixaka mekele ku tlula maololi. A wu na ndlwini na vatson'wana va etlele. Kombela u ta nyikiwa khongondza va ta pfula, Bibele ya vulavula. Kombela u ta nyikiwa khongondza va ta pfula, Bibele ya vulavula. Themba Music, portal de novidade. Tinyikela ka muxavisi mino, ya tsemeleliwa bava ta kuma mali. Na tinyikela mina ka timali vavanuna, ni ta kuma mali na mino. A muti wa mina wu fambile ku pfumala mali, a nsati wa mina a ni tshikile mina bava. Hambi lwe ni nga na ye no nyunganyunga, i li bava ni mahlalele a ni tirhi. Kambe mina nkatanga bava ni tiyeli, i vurhongo ni vusuwana ni ku pfumala mali. Na swi navela ku landza lava fambaku hi ndlela ya ka Sathane,
kambe xikwembu xi ni khoma hi bandzi xikun'wana nga u nga fambo ya tiheleni leyi u ya ku fele n'wananga kombela u ta nyikiwa khongotsa va ta pfula Bibele ya vulavula kombela u ta nyikiwa khongotsa va ta pfula Bibele ya vulavula NG on the beat. kombela u ta nyikiwa khongotsa va ta pfula Bibele ya vulavula kombela tatano kombela u ta nyikiwa khongotsa va ta pfula Bibele ya vulavula usiku na nhlikani na madamu no kombelo kunene ni rila tatana bavo lexaka mina xifakilo ku ni xiwoxa bavo